Kardom nili Samson teron lapen Penangwe talk show on 6th schedule to the Constitution of India lapen autonomous state Penangwe ingdeng paroi thomra plikebra hinilo lasi Penangwe le thota nil tum talk show wang thulo lasi Penangwe nili tum ka chopa pona teng pen bahnya panelist do la nili dung kang ni bangke lanlo akhe hai sar jai ka thar retired IAS officer lapen non APHLC long amai phulo Kardom nangli pan studio long ke bang pon apot teng pon lo sir lapen adun thu thulang depend rong pi APHLC long nomad office secretary se langli deng pon bo ta se langli pandame ki phateng men ki bang pon pot deng pon lo la se pineng we ing deng pharoi thomra plikya prahini long nitum ka che than pon ji bang la hen lo traditional village development council mate ilitum kar bialam pen bangke arum si mate rong rup kapacing thurjia phan laso a council at chong mai biponang jipu 6 schedule pen jakong ki pipondo paragraph 3 E F G long kita kondola si laso putha nili sarphana por pipon po aprang si lapen la bangso TVDC long CWDC kita kondola tuka hala CWDC bangke Community Welfare Development Council pulo aka prek inglong aso kalidera tuma phan ki bege che phan tahara dak warsai ki pipon ko lasila so puthak kon si chok ma lapen kon si chok che ma lapen 6 schedule ateng pen constitution ateng pen ilitum inglong aso atom phan jakong ki pia teng pen halaki che phan a provision bipon ko ke chok ma chok che ma sar ma so puthak ali thaning tha Kardom ilitum inglong arat atum ke aphai ong eo jum o lapen ke papidun heklang puapot si hala India kado kawe atumalong kaching bardun dia phansi ilitum phan la 6 schedule aron ilitum phan constitution asu nang pila lapen la constitution pulo te lake det kikim aron pulo la so a det kikim aron along ki pugela pohelo itum karbiang long mate di mahasau tame khasias garohils tame la 6 schedule pen kachari ar adet an ke lake tribe atum inglong arat atum adet le lahai lagi pu constitution si pu labang lahai lo ning kachibinangi labang so a constitution po alam the chini pe melete ilitum rat atum chini thek po ko pc ke claim nai ma chini nete la ilitum rat atum ilitum inglong asotum la ke ko pc aron ta kasilam nai ma ko pc ke claim nang pong ma chini ne lo lage la 6 schedule aron ka chini ne pe na jok ba no na phige ilitum than o lo po chini thu det seta ke deng hai he pe na jok ilitum inglong arat atum rong kacukim lapen rong kaceja aron abang inglong arat atum aron ateng pen claim hai hedet la non ke do BJP sarkar atum BJP council atum athema BJP council tum ke non ke ilitum bihek akhe phan langle halat hepik akhe atum abang dak ilitum bihek akhe atum along halatum ajakong nang dodu nang ji po abang si just semet dak abang ke lang tu ilitum hala hepik akhe atum along kaching bardu nang ji po phan le claim kali bonta hala hepik akhe atum abang itum bihek akhe atum along nang che jok dun long nang ji an ilitum a power ilitum ke long nang ya son anda nang cerai dun long nang po bang si
non BJP atum jasemet ke claim la pot si nang li thek long lo ki puke traditional village development council pula traditional pulang tha traditional pulote aprang pen lada inglong asu atom hansi pudam yi athema sik sidul long inglong asu atom alam si ketong lo paragraph 1 pen paragraph 2 angdeng PEC la pen angdeng so in coil angdeng PEC la pen angdeng pi in coil long si pulo la ke tribe atuma pande ho la sa det ke tribe atuma no de ho bang hala tribe kali atuma la adang thepik pik do Bengal do Bangladesh do Bihar do UP do Rajasthan do hala tungge bang thek o alu hala tungge bang aeroplane si ka pangyar sai sel Amerika si ke do sai sel London si bang prime minister ke jeplang do na tumlo hala tum hange matha kamelo nang tumle che matha no dei pusi ili tum pana pulo la sik schedule pen amat no bang ke kacho claim tho bang ke la akit thia tum Dispur ke do la pen Delhi ke do tu la itum an wan nang ki thi pon yen de ko puson lo kapi thi long ya pan ko puson lo pu ching wai lo hala tu non dispur ke do chief minister man ne tu hada la inglong arat bihe katum duk det atum au an wan ki thi do nai pulo tang ten la duk det atum ke thek ten nei bang au ot ka hen non nei bang a khe pan ka chelang kang tung ten nei bang pan le nep cek ra ke ten nei la tum man le pin chong na pulai alam mangi amasi ilitum ake thek ten nei a det ka ching hon he nei ke chu kang tung nei poisa ke chu kang tung nei corruption ke claim kang tung nei pan itu man CM nang bat kok lo na pen EMP nita MP kado ita nang bat kok lo aman non ke halatum ke claim anta inglong ara duk det atom han claim chot nang ipo adima bangke ar hala a det a keke ti plang pik atom apan itum along nang dudun nang pe dudun long lite ni ing hoi CM EM ang hoi MP ang hoi tanang terek pi plot ji la pon nang pa terek long le det ya pan la tum le nang pe chodun tu et ana polaya amat la na pe chodun tu et ji po pan si non ke ki puke traditional village council pulo aprang ben wang bon bang pulo ki puke amat non bang ke abang traditional pulong pujong si kipu pulo tamte hala a village council village pulo te rong pulo council pulo chongmei pulo rong a chongmei abang ke itum aprang men ke wan bon abang e pawe to that si kipuke aprang men ke wan bon pulo traditional pu traditional pulo te karbi tunge servan ke puji kente la ta pawe to that la pen reng ma to bang ke la ke injang tirup new song sadwen puji ke halata pawedet lo kukia to bang ke tulsung waisa puji ke halata pawedet lo mu apen syama to bang ke mukpom hum chauhuban puji ke mati di halata pawedet lo di masa to bang raji nai sokho puji ke halata pawedet lo Garo tumhan ke la ke aking nok ma puji ke la ta pawedet lo la pen ke khasiat tum ke dorbar snong puji ke la ta pawedet lo la pe hala aunaga tumhan ta kopilo ne menden pudu hala ta pawedet lo putu menden hala ta pawedet lo re aunaga tumhan ta anke apen kuki tumhan ta pawedet lo budi jana phan ta pawedet lo ka che plang tho bangge anke itu phan amek kidip ra itu karbia tunge mikir okora popo jo la tunge luha kapor pachima thabo mana traditional lo pura pachima thabo mana po mat kibia bang traditional kali tu de hala traditional abang an ke pivir thulak ta rong asar tum da aku cikroi dun tu de ya alama ke kamang meme ke rong asara tum si ke puge itum traditional village council do nang yo dei paman nang che pawe tu de traditional village council pulote english penge pupedet pogmati
traditional village council pun ke chong me amen ke lidet ke lage lage aku yang sila ke chong me amen lu polote areng ke log dum ha London ke do yo village council pu do adake hala da ka bangge traditional village council do England ke lapen ha Amerika ta county pu do hala ta hala dak ta hala tum da do hala bangge English alam lo lapen hala tum traditional village council lu hala ke sar neli ladak man jok dong kang tung bang ke lahan lo non ong dung atung bang Clark clear ta hai lang mene setame ladak ki paklar kang tung bang ke lahan lo non for example keche tum ana bang ke non Assam along riar lo ke latum rong paching thur je phan di latum a chong mai pia bang ke lahan lo panchayat lu panchayat hala tum ala Assam along Inglong aso kalidera tuma phan awar sai ki pike panchayat lo di Assam panchayat act with rules pusi ketok mang lo hala bangke panchayat puke nang lita than lo lapen ketok along da dolo bang pho panch puke bang pho ayat puke assembly pha bang pho chong mai pu lake bang ke che tum alam pen si klardak pen tok det lu tok det lai lo la tok det lo man ti ho lasi non halake bang ke che tum tok det lo ame thang alam pen non bang ke karbia tum ta lason da taxi serwan cap pu a letters a script ana bang ke areng ke lok alam pen lo sita halaki ear dam nang je bang ke karbia lam pen nai karbia nam nang po la ke la so bang paklar thu dak thasa tip pik elan ta la pithi hek nang pu si ini ke ningje dam lir un edet le ho jong si konat ni seminar pulo te laga ko dinglen pen ningje unji he alam mangala pulo non hala karbiang long nang ke dodun di mahasau arlo ba sik sidul arlo nang ke dodun ki chia do mangke bang amethang ponja do erlo ha Bengal dolo la pen ha Assam bethe dolo Bihar dolo Rajasthan dolo ha along aprek do etlo hala to ma chema tha kamela hala to mangke dak itum sik sidul arlo bangke la to mangke community development welfare pule pusi ta chok lo hal to ma thang da luksan the lo hal to mangke thang na ho phelo lake athi mang do etlo ge itum manga along aprek avelo ge di karbi servan kep ke karbiang long arlo le chi iti along aprek irdam long le lo ge itum mangke lasi laka itum bangke chi pivir de lo ka pivir ge matum lo ma itu methang autonomous council lapen rong asara tu lapu ka pivir tu bangke anke rong asara tu nge kika kache ho setanong ke certificate pi nik enjita rong asar tum suhi certificate chi pi tu long li lata chi pi long li non hala council pen ka appoint SGB सरकारी गांव गांबुरा सरकारी गांबुरा तुमसी सोही चिपिलंगी लाता सरकारी गांबुरा पुलोतंग ते ट्रेडिशनल पुलोतंग ते लगा rong kikim ve kabang si सरकारी गांबुरा लो अथेमा alang lipan la rong kikim ve rong asar abang apan lata rong asar lo pu kipu ke komat lo kipu lake karbia sorkar dum si kipu karbita sorkar do ke dia prang menta ha itum recho ke doar ni pensi itum adet ke doar ni pensi itum ta sorkar do itum a sorkar itum a government do etle halabang so a government kachikroi dun rong asar phansi rong asar puji सरकारी गांबुरा पुजी ट्रेडिशनल लो हाला बंके ट्रेडिशनल नॉन एसडीबी बंग ट्रेडिशनल कली लके सेता नॉन के एसडीबी फंसे पावर के पीटू डेट लो हाला रोंग सारा तो बंके दो टू क्लिप लो दर माने कार्बी आ रोंग के पापा वे टू डेट लो नॉन ये प्लान तो बंके ला बोया हाला लो तेंग लेlang dam lok de no लो तेंग akol cheplang de lo akol peju pen lake avide khangyang ko lake avide khangyang ko peju pen lake si non rong asar atum si amethang si ke chepa ve dun lo lake ante no la pen pumela gaung po pu etlo di gaung po chat pu lake mo pen da pu etlo bang pho apon chat pu la di
lagi bang atum doer lo bang dak nang awe pindah cok hala tum bang dak awe pindah cok bang doer lo Ametang dia doer lo itu mah bang ke dak la awe det along apre ke bang ke bidam yi ke itu ngi un elo la bang ke amat ki vir ke itu la ya Kala. itu dak karbi ang long ke do karbi atum rengma atum syam atum khasi atum garu atum kuki atum di masa atum lo ki vir ke non lang lu atum lang lu bang pudun de lang lu atum ta tiwa atum ta ametang agaung poncha dole hala atum ta angela ta non ne li lekaning thap alam kali dak constitution along si article 243 d along si ke tok lo by whatever name called busia dak tok lo la so alam ke non ke council tum anda chini ke chini muthe alang li tum phan la Bongo sena RSS tum si kok het ama si alang li tum ning ye hai he dak Hala dak itu ke bang alasan lo nilita pur hilong lo. Panchayat is an institution by whatever name called puhasi kala gitu. Lasi ahok lo hala kece atuma traditional bang ke panchayat pusi ame thangla me chiyo delu. Non itu bang ke lo long nasi ke tok do autonomous council long ke kopine parliamentary legislation made parliament penle lo nang pincong sita jong si council ang piluji bulodang te aprang silang pangcinang la ja council tum deng dun det me ma henu jong si henu bulodang te modify nang lang ta la silaso a modify pande ke lar bang ke itum panchayat padima bang ke lar plot si panchayat amen bang pawet det si ili tuma panchayat bang ke la serwan ke posi ye det bate njang tirupuniu songsatwen lai hui si punang po acha aku lan ta chot ta kalilang non itum yong si traditional pu alang litum pulo traditional yong si traditional pulo tang te hadak a chairman ta rong asar si a chairman ji lapen bang pharu phodowek nang ipu pede ji hada mangge itum athik khete bang phokep anta chokji don phokep anta chokji itum mange bang chumang ado son si claim lo ki un ejia lama be la bange itum claim melo la si Nagaland la son si claim lo la si Nagaland ke village council dopik pu il hada bange dopik hada bange athema hala tunge bang pharu phonangi pu le hala tumge kroidon kali chumang tumang ta pulo acha development council bivek nangji pusi India government pulo de amat bivek nangji baru bipo ta siksidula teng benge itum lar un ke di pulo yo amat si chumang tumang ke traditional hala development council ke dopo laso development council village development council ke dorbars nong si latum pancaripu pusia dakato cuma ngato bangke dorbars nong si caripu non itu bangke development council village development council donang po seta servan kep si caripu pusi itum dak punang dia podlo angela pupeder lo de angel la da pupeder lo anke aku do thulang yong si traditional village council pulatang te haladak basa pu pudonai ke di la pe haladak ferangke punai de ferangke kleng ferangke akibi pudonai la pen hala ko pemandang de la burutemen pu ke la ke burutemen pu itum pupe pumen pulok podi pumen pulok akleng pumen pulok akibi pudanai non la traditional village council ke pumen pulok wa hoi basa put amos rong asar palam ke alang litu ke tok ada tok tulong le der le tok hai der hala dak kleng dun kleng sarpu puda dovek nangi la ancot takali la hala injira tumta kopilene dola injira tum amenda kopilene dola injira tumta dak do mati di hala tum amenda do nangi hala tum al amen po bangali a title abang amana bang hadak do nangi apolo avana bang hadak do nangi apolo tanon ke avedet lo ke angela ke la non traditional village council puke karbia tum han ka pilu la ke pacitin kok thang be traditional kalili si traditional po pacitin kok kapi luak kam ama non ni lidum ka APHLC tungge la kilu ke pavedet nang pulok si ke pulok la si itum ge ningye do nang kok than do nang kok kala la so bata ngeli puthot depend rong pilong dam thu phit po ta so question thak lo la si non ilitum traditional polam si kai da si than ver lo traditional pote nang methang ateng ben si klem moi pulo nang methang ko pi mai ilitum kar bi ateng ben klem moi pulo non for example de don pharo phonai pu bodi
Isia Village Council ke pincong ya Pak. La don pharo pho vek nangji puke Bang pharo pho. bang pharo pho nai pu bangke na hok ta 62 long ke tok awe lagi. ente la so ki to awe pulon na de keche si deciding factor lu Kalang ala keche si nai punun lu Kalang lagi itu mate ngali dia pemade di Itu mate ngali. la si la ke claim nai ta la council la tumbe si claim det nang pu Kalang lah. kali ma kalang Kalang la si la so putak nang li kopi lo matha dam non la tun ke claim chok o lo bos nang li pudam puma mate la so teng pude chekeng ke chot la Cekeng rong sa to claim teng punte nili pudam ke cekeng ke chot pucot kali lagi cekeng ke pin khangyang lang alam mangke Kalang. ko pipor ma pulo tang te traditional pulo de traditional ke do ko ma tuma traditional abang lo khala dak la dak pen ke tok ada mention se ke karbia traditional abang puda tokte rengma traditional abang puda tokte mate dadak schedule tribe tuma traditional teng si claim nai pu pedat ke traditional bongli traditional ne bine bihari traditional ne pine ala jhumur dance tuma traditional ne pine halai do lasi angke non dak bange CWC buta pado pon kok lo de CWC is equivalent to la traditional village council pulma pudam ke la dak he non he La biang son lo si ke put. na son lo la son si pudam pulo tak te kece tom pan pusi tok la oh kece tuma angke it is equivalent to the traditional village council ijat bel lo la dak ki pudam ke me na mang la chot lo la me ke palu ye phan mak he Oh, lantali lah. Siksidul lah tengke kecil tu bangke silam ta silam pihak kamu Hello, beli. nilila si pudem pula lamang ke itum ke India adet pen langram lo plotang te ladak karbiang long siksidul area bang ke ing prim tok wong adiman ve ke mek pen thek long i inke ladak ke itum tribal atuman si kerai aphan si la so siksidul bang ke kibilo athema hula pu an bang ke do piglo bang ke non tribal ke che ke be tum ke bang khai ka prek thi pi la si lat itu ma phan bang ha tum nang dong thip na pusi sik schedule ke kerai mate di ni kerai ar lu si hala tum han itum rai thulang lo tang te a sik schedule si akena be lo la men la dak constitution si aket he pulo ke di itu malong ria hem phuke hong bidhan lo constitution long tok dera pc council tum kar juje pote constitution ka char kan lo jame illegal lo la tum si Pia sang hopa biyot senai. la hello alam mangela lo hedi mo pe nili pudai puta la si sik schedule bang ke itum ma phan sinang kerai cholo ko pima plote itum bang ke bp non son ili sok dorai si elo sok dorai si elo amat punong pro jiki bisi nong pro lo amat dak bang ke sok phan si li ke sik le dia la so dora bang ke setelah so dora long bang ke bab har sun mir ang kaduk ka wet sir sip hai huita do pik plote sok ke adet po nong ke la ke sik schedule ke sok phan si ke pano mane ilitum tribal phan la hai hala bab dong si do pik plote adet po mati la si la bab ka pa vede ji phan si ke rai lu la bang ke Ngalang lo. non ke ladak bang ke CWC puta do TVDC puta do non la so TVDC abang cuma thatu bang ke six schedule means by whatever name call pu mu penang lita pulo ke di whatever name call plote jata irmelo itu lata ki iran ta ka phere emi thang amen pen ka chi iran ta ka phere a council bang ke itum karbiang long autonomous council lo kar jasemet lada karbiang long ar lo ke do inglong aso tum han lo la ananta kachi puka phere polote ale sia vedelo lo ke Hukum do ada pihak apa? hukum do et constitutional long se ap kado kawe pen ke demokrasi der democratic constitutional long ke ba man na hoka der constitutional long ta constitution helo ke thenai lo si constitution pu dera phianta ji putu hai he alidaratum polote ampar ke chethan se thai vedelo la si nilihin pen ki pudami bang ke lage la an village council ta cho sengan ta pakek pakang penamat bang phan chupi pon por i det po bang si pudam nang po ladak pen haladak rong asara tumta la tumta men kroyunde puta pudak hai he kroydun lo puta cepak lang dak hai he amat edi la pula benjo la pu alam thechon dak de mat ke claim ke halat tumat teng se claim dun bom Ke puga direct finance wang bom. direct finance bang bom po puli lo la si la bang ke che keng ke la nili pudai pu bang ke
la pen jong si pulo tangte kali lo alam bang la constitution lo ke la si la bang ke itum specific schedule tribe atum hansi la ke panong vet nang po jong si alang litum jong si ke claim jong si aning hang pherere pulo te lalo la si alam mang hala non gi pupu hala rong asara tumta direct finance po poisa long upu kun ma di a poisa ko nat pen lo mati long po ke long ji ke hala dak fan ko an ma du la sinang le jo ji akapre ka poisa wang bilu dake akapre ka poisa ka la tum India government da silamun hala budget long pima du non nangelu bom a poisa si thak chong manaji lage nili panchayat long ta nili ta secretary claim du nak met lo mohokuma porishad long poisa yerso flipi po erong towar ka selam ya phan hala nili ke dodun ge ningkan thom ke apran le isia towar ka selam ya phan pharoini bak pipo non ke isia towar ka selam ya phan athik thete lakni bak piji me ne hai non ke lakni pe ni tum towar hi ho isi ke tang da selam un eda ji ke di un elo an ke alama mang ke la rong asara tum phan poisa ke chulong ya phan bang ke pi chom po amasi la rong asara tum bang ke ni tum ta poisa chulong po pusi matha sia la tu dun rok la pule ya ja ka tum kadu ve ma ka li la ta aja ka tum ma la ka chala ka je krong tum ba la ka chala ke lo ki lu il la puye itu ma ka chala ka bang ki lu pot lo la si a poisa bang ke hala rong asara ta chulong o cholong ma nang li towar isi ka selam ye phan lakni nang pipo nang li towar bang selam mek nang ji ha rong thula rong asora dom jong dun kriji ang hala pachu be lang che chok na lang che bohong na lang hada la sona pot la bang ke hala rong asara tum ta chulong le la pen hala da contract le pise ta chulong le abinong hala da group workers do po hala dak nayok do po titi mati nayok mane hala tungge nayok posisi pulo itungga binong ke kleng sarpo pulo ke punangji kleng sarpo do po hala kleng sarpo si papelang dun titi la bange ponjat along ke la son dak taksi dak tawi pokente la si la direct finance ke wang ji po bang ke hala ponjat atum long le non ke wang bom he lang du non po an ma hala tum poisa kan long li hala tum ta ni ta chini lu dormohan ta panchayat tum phan dormohan ta chopiun ni hala panchayat long sakori ke claim do na tum phan hedi dormohan ta chopiun ni hala tu hala lokal MLA bang se aning hang ling te war ti ti oi la panchayat long kalang lu lagi la si akiro pilo sir la si la so teng pulo tang te hala a structure pate la so ki par jap amasi chok se det lo la TVDC po bangke atema TVDC puke traditional village development council puke itumalam ilitum karbi alam theke sida bedet lo ladak jong si lo teng pulo tang te itum ejutang jubat ilami ki pinding sumpor anda rai nai pusi pubom lo laso rai nangji rai kom nangji puta bharotchari aron alu Article 29 long sinang hadak sinang pangjok pilu itu mah custom itu mah culture kado beta lapen lapu 6 sidulong bangke lake pangcut humucot nangji pulo daga bangke non pangcut humucot nangji po bangke ilitum karbia lampen bangke dak bang ciur dun den ciur ki ir sige hai hai he lo ante ang theka bedet lo matidi lasila ang theka bedet lo pote lake pinchong na son pina ko kaphere kapherak la puyo la kapheri kapherak lo pon si kop dop dop an karbia tu mange itu masih yang tang o kubo kang du ong silang nu dak lu la parking du un elu la parking la hok alam pudam te lage kaphere kapherak thak tat juya he lada hop neli ki jok dun kang tung ferepik polam thibange ahok athema ferepik polam thei neli CM afan ka chingidam alam thebangela puan lo ki damtang ili tum Guwahati long PIL pilo matidi 9/2015 tum PIL pilo kadi 2017 High Court pen ili tum order chewan that judgment pi that anta water list akimia rule selam moi po anta bidam kok anda selama hede lahelo mat yang theke here
pick kece tumhan ke Kipu ke governor esen long le de pu a governor long e pale tu thi. Governor itum cetong nam lo ke governor long. Oh. Governor nang than nun lo sona kagos ke ni long al wang be pin lang pu. Oh. Nang lu le pin lang council tum pu Ala sila than. KCD department a secretary ta nang than le tu Kalang. chini tundi. kala Nang ahok kalam lo Ako iso na bang tetandu. Lada council le tum ke Elvin Teron na ningyewer 163 article pensi governor kam claim ji pulo. Amat governor ame thang si ili tum hananga thandun. 163 pen le ni tum ke claim nang ji kali pu. MLA la pen MP a kambang la ke ni 163 pen si claim nang po. Sita da council la phan ke 163 pen le ke claim nang ji kali la ke 60 dola ting men si claim nang ipu si governor ame thang se na ning ye dun lage. paragraph 20. La pen sita nona bang neli la rata tumhan kachini kapachini kang tung la hello joy kipen la so a traditional village council ke a hok a traditional village council kali pukachini inangji ke jong si traditional village council pulote mo pen ki putang ateng hadak kleng sarpu dunai kleng dun dunai amen ala pusi pukok nai kleng dun kleng sarpu pusi dokok nai lapen ke haladak basapo pusi punangi lapen rong asar pusi hadak tok dak nangi anke nang litung traditional village council lu laki punang litung pube lapen amen da serwan ke putok dat nangi karbia to ambang fan ke di masa to mangge raji nei sokho pudet nangji lapen ke kukia to mangkel ke tulsung waisa pudet nangji lapen rengma to mangkel la ke njang tirubu new song satwen pudet nangji siapa to mangkel la ke mukpom hum chauhuban pusi pudet nangji garu to mangkel la ke aking nokma pusi pudet nangji khasia to mang phankel la ke dorbar snong pusi pudet nangji an kerat atum chini tamelo Kroy tamelo la ke traditional village council lu pura kroy tamelo setan non a traditional village council la bangke la ke na apa chu beichot la ke laga ahok kali la ke lasi ladak non ilitum ahok pedalam lo constitution ateng 60 dola teng pen elong ri di paragraph 20 tum chithan ver lo ang deng ping ko ateng ke aber lang cho lo te karbiang long NC Hills Bodolen punang tok pidak lo la ananda itum ka phere ka therak pulo tang te di ho karbi bukachi puta ali vilu lagi ituma council puta ki dota di ali vilu la sonang naglo ke dang Karbi pu ke ciputa chok seta alidar lo po cipunang ne. hello he isi pen lang namlo pulo tang te he la anja kong nang pi dera phianta ka thera ka phere lang pulo tang te di hadak ki do mase ali vilu ti council ke ka cheraya bang longri ka cheraya bang pu ke chikrong nulu chikrong mulu athela ke ki chulong ye phan cholu so minute ke pule pulam desata he no nilu to la se akero pipart pilong non la so ating ilitum lang damlo pulo tang te jakong nang pidara pida ke claim ha he number 1 lo de la si ilitum constitution long ako itum Indian constitution long lang dam thula na nalitum constitution nang chi podon lo pulo te theklong po article 13 long lang dam thulo tang te hala da asona ki tok ponduk asar lam the ba ilitum ki claim ke dam nang ji la si rule of law pu ilitum che than lo kai kita aron si itumang mong wang nang ji ba nang pacari long nang ji rule of law di aron si tum angbong nang pa rule long nang ji not rule of man di munit kali pu la so pu thak non nili ki thekdam long ateng kala pulosar nang pansana jupo non ili tum dak karbyang long a phansini li jongdam po ka thek long ateng pulotang te la dak ta kai ta rule of law bang pacari long le jadi aron do et lo ta aron phandeng de po rule of man di henot dak abang kuba aron kali pinsta hala munit kaheno munit abang nang claim po pahino te kang po ko ka prekta hai thuli po hai thudia da phi akime claim po mapu po hala ta kheno si claim lo hati la sila bang so rule of law ki pachok lim jia phan ilitum songja tum lapen rat atum ko anak kenang so la so kotha angi pan kotha rule of law pulotan te aron si kapacari munit le kapacari kali munit ta hala aron ateng si claim du nang po
lapo abang le Kalau Aron le munit le Aron ba je plang thap long nang ni Aron abang si munit apan pa pe claim nang po lapo le la si Aron si munit apan pa pe claim nang po pula tang te la bang ke first ke rat atum Aron ke la rat atum ke me pan si claim nge mati di rat ching wai et apisi Aron ke pin chong ke ning hok seta hala rong atum da rong asar atum da Aron pe si claim lo ke mati la si Aron ating Aron si pacari nang ipulotang te hala ke claim abang non ilitung ke ACM abang AEM abang AMSC abang AMLA abang AMP abang minister abang hala tum allo Aron po abang chini pe menang po la pen Aron apan kroi pe menang po la pule la ansi Aron arum si alang lido nang po Aron attack ke dolong lelo Aron si attack do nangi Aron ating si alang li claim ver nangi la si rule of law pui la si Aron si kapacari po alam ki pui la Aron si kapacari pulo tel lai le ke punai lapen aku dak itum akenang sodo itum rong arat lapen songja po songja pitumana chini nang je posi jong sila son Aron repen klembor idet pulotang te aku constitution lo warsai ki pipon do thula la bangke itum court setame damnang kokpo lapen ilitum constitution long si me henu ke tok dak mati di la se hadak dong sila son claim det pulotang te ultra virus pus dak se pudet lo Aron repen ke claim pulotang te constitution ba law pu itum deng un puhala dak tok tam dokok Indiana constitution long tam lain lo la si non jong hele itum leaders claim tap claim proof putame hala non inili ki thek dam long ba inili ka chinya teng pulotang te rara tuma bang jong dun haide hai hede titisa isia ke chok che bang la lo la pen ong dung atum ke gachini ne potalu kasini ne po gachini ne pot si hala claim chai sita me di me piklu pusi thek thulong rong ti lo rara tuma bang la si non la so puthak ki pachini eji pulotang te iltum rat atum ko an lo kachito labang so along kachito akenang so doma bema lapen ko an chito nang ko dipen ro pia pansin na por pilo thiek pa chi hek pa porta dam ola ya antai silekai ase lalo radatum non dak ilitum India det ta ajhakadim son dolang penangan ta rong so tum ta la leaders tumhan ka phere mate la ruling komat mat minister tumhan MLA tumhan MP tumhan ka phere chief minister khan ka phere lason dokok titi lason si dak Assam long ta do la ben Karbiang long thuke la ke do pikhangyang lo non dak ka cheplang bang ke EMC matum ko pima ke pu son than lo plotang te son si tumhan nang ipu pinenang pipede ji ta ho pai khana nang pipede ji ta ho itum yong si latuma against pine press meet phadat lo plotang te la itum ke long dia dolong ta la ke avelo cancel det po che pon det po ba la pen itum dak lang ateng kilongi jal jiwan mission la ta non nang kele po nang sanction elo itum yong si konane la tuma against abirudhe yong si konane press meet along cheklang dun ro konane opposition party meeting along cheklang dun pri plote la ke nang cancel det pu la son ka phere tap do pik hala ke munit si la Aron phanta chari rong lo ke di la si Aron pen ka chari pulotang te Aron si ituma phanang pachari nang Aron ateng si dam nang pulote rata tum ta chini nang po dak ke India ke democratic Aron pen si kachari la si democratic Aron pulotang te hala non ke cari bom abang ke Aron re pen si itum hanangi pulo ke di nang ke ther nang ke hab lo ke di la si hala phan Aron do itum kang sai pha hala phan kang sai ke piloma alangta ningkan pholo te la ke la song hoi long ke dolong wer belo la si la ningkan pho alang ke pleng po dok dok hot ke next ta la ke la son si la phan yong si phere thu bom lang la phan si pai thu bom lang plotang te mu ke wangji ningkan phota la ke la son si nang ther thu bom po hal si Aron apor hode bangke itum Aron dolo la phana bangke kapasunjita Aron dolo itum kapasun nahi bangke itum meeting le du non press meet le phade no nahok le cheklang no la ke emi thanga ja kong dolo
athema itum han constitution se aja kong nang pilo itum ningje non setame lage ka phere nang jia bilo si lahai democratic puke itum karbiang long ara ta phangke itum ihin pele che thanam lote bang ke pu fit kalilang pu hedi alam ta ahok me he setame fit kalilang pu setanong ke itum han ke lage dokok lo ke nang wan nang bikok lo ke lage itum ke nong ke chini vek nang po kroi vek nang po la so teng itum ke thek thelang se ta thek vek nang po jong se la le thek the bom lang po tang te kisung ke lam so se si tu bom po la si la demokrasia ron itum adet ku pi pensi ke cari ma la so ron bang ke itum hek ek nang po la ana phisi itum adet bang ke me unji la siladak nelia puthara ko jokon thu chokbo non ilitum ovekimi methang men chenglok lo non ovekimi to mas neli jasimet than kang tung bachuning ri kang tung atema ilitum school long tame college long tame university long tame tum chali ponbo la democracy pu la so chapter mata dolo la pen porhi pon long lo college level la pen university level long ala tum porhi pon sida ong dung neli ke thekam long atengke la bangso itum college long ba school long university long tame dun bom hotame ilitum la so subject pass chot anda me ba pass chot anda chokji la so mat happen ilitum question answers la pen kado kabe dak to kapota me ining chibi po mo pass de da phike ilitum tenge bubiti tene bukti la si la so hormu bang ki choklim galima bosini mathada athema lothue long ko pima ke to ba ilitum non constitution di 6 schedule long tame bala the Assam Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 hada arlo ke to acho arak alam ke to di hala hormu bang ke tok chot amat porhi chot ma pubikok kote tum chokche la si non ili ka che chada mangke ilitum practical hala dak tok pen ilitum claim iloma itum non day to day life made itum anivang itum akenang jilong itum apply loma ni ke thek longa teng apply ple itum chotoi la helo si mopen pulo ke dinang nita pulo leaders atumsi songja tumsi EM MP MLA tumsi hala rada phan ther thurong abinong et ke democracy ajakong ateng khoda ke to ateng pulo tangte demos kratos de moluk atum ajakong pulo mate di moluk tum ajakong pulo tangte rat long si dolo rat atumsi leaders aphan ther tu nai ke ther mane nang sabarei nang theng rei nang pathiloji labangali nang li jongsi ekhe elong ri phan ar jabdunji pulo tangte aron teng pen si aron pen claim nangji la pen aron re pen claim lote nang li phan la next non le hai tame ningkan pho moke bangji lang election hor bangke vote nang jok je pusi rat atumsi hala songja atuma phan akeng rat tunai hang tunai gela to phan la sila so la so teng pulo tang de ilitum ove ki midum da la so bangke itum chotoi thek pa memela de la si ilitum bang la bang chotoi thek pa menang po ma pusi nilita matha da hala mo penang li pula di ilitum school long ke hala Amir Khan na cinema sido mati dia film hai hala 3 idiot ma pimala hala exam college long bangke itum pass nang ji kapai hatame aja tame la kapai hatame jatame nang tok nang po first dam nang po kapache bai hada ka bangke sta nang pache bai re lo bang phan lit nang ji pulo seta hala kachini dam ke avede pulo tangte ali se avede po la solam le hala ke pudam ta hada ke nang li first ta high distinction ta high star mark ta high ta nang li la pass era phige akamang claim ithek the pulo tangte ale bangke avede ale bangke lasi kupi ma elitum adet along ta aron la sona taxi la so aron kupi ban siki pudama la bangke ing sir clear ing chap clear pensi itum claim lo plot tangte bang phanta phere jok plot po bang ta nang therun elo la mang la siltum chi than ver mati even police ahele police a uniform police a chin de la anta aron alu sili adu nang aphap apulong le deji la tumta heng tap thing pulong le police a tum jong se ar de prat lo te la phanda FIR pidamon methang local jurisdiction lo hala ke tok dolo kente CRPC ateng pen la pen hala daka thana jong si dang deng de pulote magistrate long etum pidamun ako human right commission long dai tum pidamun jo state human right long tame national human right commission long dai tum pidamne awar sai ke tum hanang pipon mon tame non abang ke ilitum aron
atang bang itum kacetan bang ing aro masih itum bang labang leda mueder lasi democratic adera longke kacini kenang sot kela demokrasi po bang cini pik nei ar lo alam lapen laso demokrasi pensi itum hempre kace hangi ta lapen si unpo cini pe mepo lapen kaheno dak oke mesian asongja pan kang vai lapen kaheno dak asongja pan ki pasun lata rata long si jakong do po bai tum cini pe meni Kalang. lidar atum bang nang patherong le dedeng nang ke thero te lake ning kan phoke ki rem lo ke next ke di lahen lo Nilia sapso lang niya lang. Non ili tumalong mange son do mati hadi. Election aporlo blotante rongarlo lata hala rongarlo rongaso binong tumbang ta kali rongang bong penta inot bahani lason tek cek rong har atum do. Komat sila election aporhut komara candidate komara party si nephan election aporhut nang ke hang malapen suring koi thom kep suri phok kep nang ke pima ni longkam nang klem no election nang chira bono hola tangka pono nang rong ke nang lo dei pu hadi la son suring koi thom kep ke long dun ji a joy neta hola bangta un an chok lo ne chok che lo ne ke hinu na tong dam bom na ke mi na tong dam bom na la ta ma tha the hala tangka long lo po joy ne hadi chi bur bur klem nu na ra ta do la son si ke ong lang itu mangke lasi ladak ni le puthot paklar de po sar le paklar bon thuno mo lasi mopen pulo a hok pe dalam no lage la rong alom itum pudam de na he junu dak mini sta bang atuma lam da ningje pon bom ti chomcha pu he la chomcha tum si pamang hudam ta pamang hudam pruti rong dam po la pen la munir aphan pen ke nam pu hedi junuk pi ka binong et ke la ke nam pulo tende vo bi phak lang ok to vo ti ko pi mine se ke nam bui itu munir tum le ko puson se kache jordan map lasi nili ki pukang tung bang la hello jong si li tum election a rui pharoi si hokep pharo popen jong se son claim nun bom lang pulo tang te munit bukachi puke ili tumke order vidat po hala marat hedi animals hala marat api ba jontu atum a kategori long se dudun kok po lasi itum pulo ke damtang hotame awareness long ta than lo lason do kok nona diu election long do kok pulo tangte itum hala indian penal code long provision atowar ke thopon do 171 di ben chenglok ladak election a rui ke nam ke jor ghos ki pi bang amen ke jok pi ki thitang no amen ke jok pi lahai provision do et lahai jong si illegal pen claim that pulo tangte hasti ki pia ron dadu aja kong dadu lasi nora bangke ni liga choning ria bangke lahan lo kar biatu mikiro kora unang li pulo he halata ni linang che dondu mikiro korata setame nora bangke ke theglong ateng bangke ongdung atum bangke non kabor ipon dolosa ongdung obe kimi teman choro nangji lapen choro pik lapen ake sardum da itum alam karju theka tum ana bangke kabor ipon ke dolu othe kache lar pohormu ke e joet pe ke tum un ede ni itum etar lock si ke 400 bina kapot a pornang kok it will take times but definitely someday our people will become intelligent and wise. That is what I'm thinking right now. Lasi non bang apor do lopot a topic apre da dam thunang la so topic itum chethan penle peneng we talk so bangke pijudian na ke dam tang arni jasemet APHLC aphan penan ke bok ta dolo la pen kang nek choi da dolo re-election alam ke pangsamri pedi re-election alam pangsamri re puitame non aprangsi akai depend on people arjuna labangso re-election ke la so chik lulang ho ke dam tang hoptai sibak aprang lo ele tum phanang karja pidun advocate tum penching ki che than lo lasi la so puthak bang thi hek pen alang le phansi nili than pon lo kwan si proses bomma la pen ko ansi non li ba la bang so ang deng bang nang li than pon del sonte alam mangai la hadi la re-election pu ilitum ko piposi re-election donang ji pu ke budama pu bangke halat chu ke dam tang ilitum la dak election ba taini thom lo la son ilitum 6 schedule la autonomous council la election bang
aron ateng penle election kapat do kalide ko mat si election padu nang jima hala bangle election kapat do kalide non ason isi pangbaralam ilitum arong lo terang arong ke kaching wai ji nongwe meeting do nang ji rong isi edon ino chitong pet nang ji pu ke phaji bangke rong asar si pangdak ji lapen hala pherang ke si par judam ji nongwe rong asar bang pet nai tang puge seta non bangke hala arong asar bangke pu pe pinsi aphane papulong le dersi nongwe terang arong meeting do nang ji kadok we chitong pet nang ji pu ki pu duna bangke hola bongali pina lason lo hai alam bangke lasi lake aron gali non ilitum la so kesa bangke kodalong se to bom lo kesa bangke arni si het la non het alam lo trogarni la non hala so a election along kache dan pen aron ri pen sila bang so election dolo amat election ta ajha katum che pahai derlo a election le aron choklim pen kali pusita me sila so koman ma ke hai la non elected atum phan ta me kodalong abangke alang litum ta party se mar pon delo alang litum ta athema la tum ta la so election long che dan don lo ke di la so election ke la ke aron ri pen si ke do amar si latum phanda court non hang derlo non ang deng bangke latum che thak do nang po hala da court along ami thang kalite ami thang advocate che toy do nang po kumar ma ke dunji la si hala so ang deng si non la court along bangke la so kese bangke itum re election bangke padu un eder lo tang ho la tume chobai der lo tang ho pu mane penangan atum son ke ningje do setame hala ke court alam pajut koklo pote kuma tong hala kuma lo la la tum ke ing samri lo tang pu kuma lo ke ningje court phandela themunak lo la ke pudamet lo plo tang te hala chief justice of han ningje je prang judgment pp prang hala tum sin judgment ke pidet lo abino la ke contem le pudam lo plo tang te la si non ili tum la so ke sang deng bangke nilihin pen ka chini dama bangke laan helo la si akiro pilo non ke doboma situation ma ke tarik trogar ni si ili toma aphanangkal japidun advocate tum banglo la pen chingwai chingsai thu si non bangke party selam lo la bangso kedam tang council election long kar jabdun kacepate dun tum MAC EM CM atum anaphanon ke sia party selam delo party pulotang te labang so case long atuman pangrompon edlu pangrompon FC latumaphan mo judge atum hangpo Guwahati High Court along judge atum hangpo hadaksi lam abang che thanam nang pulatum lam klar cipidu nang lam klar cipidu nang po ar jabdu nang po kodalong lasi kupisi ka che thanun ma hala bangke mo hearing ho si tum ka dak na arju pon long theglong yeli tum internet long ta lage kala mohala video conferencing ason duji hala da non along ke court pen ta ami thang high court pen masi peklang de tilo la civil case an bangke telecast do civil case an bangke tum hada live telecast de ti hala criminal case ai hui bangai peklang cle he non ta la civil case ai hui bangai tum lang don long non ke la si cobai pe ma bangai la ke jok phantar ju jok lo mi thang a phone long laptop long le che lang da chok lo la si mo la bangka por si a kwana hok ma hok hemata mo a por sang tum theklong pula ke hala phan le tum hong ding na stame non itum la bangso a election kedam tang kacepati dun council election along a hok pet aron doma bema hala election nang pa do tum di itum che than thule thot nang kok lo kala athema the Assam Panchayati Raj Act 1994 along section 1 along masih tum kitok do kok lo ada nang tum google do pelatang ada nang tum rida tame labangso a panchayat arona bangke Assam angkang pi ke theki bi along an bangke laso aron pensi caripu seta boda kitok do kok 6 scheduled labangso autonomous council are low abangke aja komawe this law shall extend to the whole of Assam ketok do de this act shall extend to the whole of Assam except 6 scheduled boda ketok do under autonomous council 6 schedule are loke aja komawe lake section 1 along masih ketok do lo nang tum bear non google long the Assam Panchayati Raj Act 1994 along section 1 along masih ketok do lo lapen labangso state election commission ko an ang deng men si
ki parjak ma pulang namlo polo tangte aro purthulo polo tangte angdeng pi pharoi sira krep lia longsi haladak si state election commission atom phan jakong ki pi dak dolo state election commission ke di Assam Panchayati Raj ek pensi ke seng padak doko Kalang. inke labangso a panchayat aron ke lake thoya jo phancha Thoya jo. plain aju mane thoya jo ke be ke che atum kachari achong mai pi ba a council alongsi aja kong do choji lake Joy kelam pen pachini Kalang. pula tangte haula butung ji he. Hmm. Parokwan ke nang par nelo la so kitab bage. Kitab ke wandet ke me he seta akere Aron abang. ajak kom ke Ajak bedet kom, ko. ajak kom. lasi la totally la panchayat masi aja kong abdelo sing sidul longke La puta la borlang fer an ben la te la ke useless lo. lasi non itum ka chini naya bangke public itum ba itum citizen tum ka chini naya bangke aron dumave halale nangle tum aprang silang namno kitab long nangle tum check no ba kali pute mobile dora posi haladak berik no nangle tum theklong po la so teng pensi nangle tum nilitum ke than alam ahok kalima kalangma halak lardak pen tum theklong po kalima kalang di lasi labangso state government tuma bangke ili tuma district mate 6 schedule pen kacharia district abang ke jakong thepik ku chini lo lasi pejo pen labangso 6 schedule ajakong ke pabeje pansi asap sap aron abang ajakong bang nang rot pibom lain lo lasi nilitum ningkit he bang lain lo honorable Guwahati High Court dolang judge atum dolang chief justice atum dolang nilitum ining bibe alang tumta arona teng pensi ing saji busi ning thelo lasi laso puthak nili non thi hek man sar pansi nili aport pilo lapena so pipi jodiak po labangso panchayat arona bangke tumke lo tengke uni pulo kedi laso nang bi bor i det aport BJP government apansi blame jima mate state government pansi nang li blame po kecok ce kolobang apal nang lihin na tengpe la ke state government la pen central government atum kacherap pensi la ke claim hal atum ke claim mang ke 6 schedule aja kong kapa veji pulatang te akhai ka prek tribal candidate atum jong si claim lo pulatang te la ke munit atum India adang ta la pen ha UNO betheta chokche pupudunji lage chokche la son claim ri pudunji tribal tom phan chenegri pukokji lamat si tribal atum hi jan si tribal atum si la 6 schedule ajak kong papet than nangji pujo ke claim lama si 6 schedule ajak kong kapet than ji phan kopulo tangte ke claim bangal pulo ilitum inglong arat atum phan nang tum autonomous state hangji te hile odra habit ludut puja aja atum han pulo secret agent atum sila ke claim secret agent atum la provocateurs padi provocateurs atum sila ke claim secret agent atum Assam a secret agent atum India a secret agent atum la pen tribal kali a RSS atum la pen bongo sena atum si la ke claim la si ilitum inglong arat atum phan hili papenam damlo ha Dimapur bethe papenam joy ke pan papenam long lo la puya la pen ke habit pilut lo habit pilut si halatum phan munit kapapithi akam ta pape claim lo extortion akam pape claim lo lapen halatum han munit kapithi akis lapen extortion akis munit tumhan ke choketheng akis an ke police atum tokdun bom lo lapo a file be at lo lapo a file be at lo tokdun bom lo FIR selam at lo amat anke ningkan kep bagapi ba ningkan krip ho phi ke hala habit arlo ke toy tang atom phan aku hang tu lo jingkia nang honon ke pulaya
cingkia nang talks do na pulo ama si talks pe do lo ama hala talks ke do ho da bangke pulo nang tum ninja hala abinong ke hala habit ke do tun ke secret agent atum si la tum aphan ke toy bu cicini ne la tum cicini ne seta neli tum kacini neli dot det kali neli cockroach ke do hutta nang than dun hala tek ser atum ke di lai hu elam nang ninje dun la ro tum si BLT ta ka selam putan nang than dun la pen non eli tum along UPDS tang ho ke FPLT tang ho pi ni anta secret agent atum si ke toy dun pu ke neli tum ta chini la pu ya lam bang ke ama si hala tum man toy dun lo an ke tok so de bang ke la ke dam vek habit ke lut vek atum mang ke chini ne det ke ama si autonomous state nangi ne tum man son nangi pulo mat hala India government dum ke an hala dak hello an ke nang tum yo ne tum nang file do FIR do nang hadak muni rapiti ke nang hadak extortion ke nang hadak ke chok ke theng do ke nang tum jong si lam ning jewarat lote nang tum phan hatte phatek nang kai si nang bengi pulo aja doi nang tum phan phasi nang pi pulo amat nang non ne tum tipu a link nang tum so hi nangi pulo amat hala secret agent dum ke asam India government Assam government dum si ke toy dun lo mati di ama si hala tum ke toy dun ni ke siksi dun la ja kong pivir dia phan ke mane tribal atum amethang aja kong hadi amethang kacari ji aja kong ke siksi dun long si do pot la siksi dun long than lo te amethang cari un elo ke di la si amethang ka pacari long le dia ja phan si siksi dun aja kong ke than vekta ke than ke cheng sia bang ke la ke paragraph 3 long si than la lagi 1995 aningkan lagi hala suhuta KNV pulo ne pilo ne do de di ahuti si seta hala suhut bang habit kilut atum pen lagi claim kali lagi ASDC itu manzi claim seta 2011 aningkan abang la pen 2021 surihini ra kresia ningkan la pen surihini ra inquiry sia ningkan ke lagi habit kilut atum pensi pajet tok lo kache tok damta fundamental power abang Six schedule fundamental power, mane six schedule council aputa, ya, hala si paja than lo, kapai hala ke, ang deng pihini ang deng so troxy, election kapedo, lapen voter list kaselam, ajak kong, abang ke, Assam government tumpan cipi dek lo, netu, no, pusi hala tum sohi cipi nangkok lo, sohi cipi pete la tumpan patek beng poke. So chip patek beng po akai si amben nang tumyong si sohi chi pilote poisa nang piot po puta po putulo lapo ye ama si financial package ta selam thul lapo ama si kijut abangge ka cheplang abangke itum siksidul ajak kong emethang adet kacari ji ajak kong abangke nang than pipet le lai le ama si non ke itum emethang ajak kong ave lapen la itu memang la ke hala tunge masor telere mas bhaja la ame ok atu pensi ok karnu la son a polisi pensi itu mapan non siksi dul aja kong emethang kacari aja kong ke nang than pipet la la silas ke judlo akhiro pipan kasi non ili tumhan aningkan parbom Racharia song pen lamdon che tokpon bom lapen lason se accord am bom mane ke arlo song pen lamdon che tokpon bom si jakong nang rot bom lo la si la soteng pen lang nam lo re Indiana constitution long ta ke tok do hala basic structure pate ladak constitution ateng pen akenang sot amoyar bung pukadak ke tokpon do hala bang so amoyar bung jong si Government of India tame itu ma council pen tame ba state pen tame lason ki pahe no doko polo tangte hala da itum kodalong ke damje phalwak saidula no nating polo tangte accord an kahe no nai ke 2021 accord pole tum pudam de ta 11 ta heno piglo panchayat aron pen nang pa ludlo la ape election commission atum si election ta pakondak lo state election commission tum si heno lo sta kaheno mu jorda bangke non la long recap
open li hedi ho ke che atong banda ke thopi la ekdom henu ke council administration DC pan pide DC pan pide lasi laso teng pulotang te ilitum APHLC jongsi nang hailo pulotang te lahai ki chok che a accord aron repen kachet tok alam don anbangke lake Supreme Court si tum dam si labangke kes chidang nang ko hitu la jong si ili tum claim pulotang te ili tum karbia tum monon phita me awe tum tame kisung pen jokone la pen ili tum la son si dam bomlo pulotang te aron phan chiri pri pulotang te ili tum weird aji la pen eson lam ne lipu dop engtum ding holo seta non DC office ke hapu terek joilo DC office along council tum si do popul hedi la council ta non akim mi along ta ing ni pet pelang akhali do no anta CM anta methanga dim ge khali lo di inpu ake joy si do ko CMEM tum ang deng anta ake joy si do ko la por akapre ki kim tu ji lang pu ke abinong ge council pan kali lake la bangge jila porishad pan si ge kim lake ya panchayat pen ki bi panchayat pen panchayat allo da ka pedora 6 schedule ka pawidet ji pansi non dak jila porishad mane district council pulo autonomous sabang kali lo district council jila porishad punange biji pansi la DC office along ke bi populo la sila sonang bidet pulo tang te itunge la bangso panchayat pan mangke 6 schedule pan si theng chornang pulo ke kalang hop pedalam lo kali dia kan mesen mesen lo setan ni tunge sini dun arlo bang sini dun kela ke kalang lo to penengwe talks on 6 schedule to the Constitution of India and autonomous state penengwe ingdeng paroi thomra plikya brahini ki choklong iltum studio long acha papon akai sarjai kathar retired IAS officer nangli phan dame kadoka ve chihu chipurlong mesen pen dak pen lam nang thana ki mundu na pot akero bi parpik losar la pen akai dipen rong pi nangli sidame labangso chihu chipurlong nengwele thotame nangli nang chepate don pen nangli kebang pen lam nang chepachoy don pot nangli phandame akero bi parpik lo si chuning ri lo nang kelang dona tum andame jirpo jepi viewers tum andame nili tum page long nang subscribe dunik tha lapen nang follow dunik tha lapen un pulo tangte nang share pi dunik tha la itum atok ano ke nili tum kai ke mat ke itum le ya tun ededlo my meeting sidame la bangso true 6 the life la bangso acha type en itum bihet sidame ning thelo la bangso atok sopen atok ano mobile phone ki do tum anabangke ahok alam ka chini bate ahok alam le poposi nilihin pentame nang le tong phan ningi thepen choniri pon parpilo la sila bangso talk show on 6 schedule to the Constitution of India and autonomous state bangke pinengwe bangala pon se kang tonlo ka do ka betom nanglang dun atum phan andame ninga klong pen chorosi iltum la bangso talk show bangke ing ton ikok lo ajo ke me kardom